K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Naq kiq'axonk wi' chik li Jesus sa' jukub' junpak'al li ha', naab'al li tenamit ke'ch'utlaak rik'in, ut a'an wank chire li palaw. Toja' naq kiwulak jun reheb' li xb'eenil li ch'utleb'aal kab'l, aj Jairo xk'ab'a', ut naq kiril li Jesus, koxkut rib' chi roq ut kixtz'aama kirelaji chiru. Ch'ina rab'in kamk re, k'e chaq laawuq' sa' xb'een re naq taakole'q ut ink'a' taakamq. Li Jesus koho chirix ut kitaaqeek xb'aaneb' li k'iila tenamit yookeb' chi xlaatz'ankil. Toja' naq jun li ixq yaj xb'aan naq na'elk li xkik'el chalen chaq kab'laju chihab'. Naab'al li rahilal xk'ulum sa' ruq'eb' laj k'iila b'anonel ut ak xsachom chixjunil li k'aru wank re chi maak'a' na'usaak wi'. Xnimank b'an chik li xyajel. Naq kirab'i li nayeemank chirix li Jesus, kinach'ok rik'in chirix sa' xyanqeb' li tenamit ut kixch'e' li raq' xb'aan naq kixye sa' xch'ool: Us ta ka'ajwi' tinch'e' li raq', tinkole'q. Ut chi junpaat kichaqik ru li na'elk wi' li xkik'el ut kireek'a sa' li xtz'ejwal naq k'irajenaq chik li xrahilal. Li Jesus tikto kireek'a li wankilal ki'elk rik'in, kixsutq'isi rib' sa' xyanqeb' li tenamit ut kixye: Ani xch'e'ok re li waq'? Ke'chaq'ok eb' li xtzolom ut ke'xye: Yookat chi rilb'al naq eb' li tenamit neke'laatz'an aawe ut nakaye, Ani xch'e'ok we? Ut a'an yo chi ilok chi xsutam re rilb'al ani tana xb'aanunk re a'an. Toja' naq li ixq li naxnaw k'aru xk'ul, kijilok chi xk'atq li Jesus chi yo xxiw ut nasiksotk, kixkut rib' chi roq ut kixye chixjunil li xyaalalil re. Ut li Jesus kixye re: At inrab'in, laapaab'aal xkolok aawe. Ayu sa' tuqtuukil usilal ut kanaaq chi k'irajenaq laarahilal. Naq toj yo chi aatinak li Jesus, ke'k'ulunk eb' li xtaql li xb'eenil li ch'utleb'aal kab'l ut ke'xye: Laarab'in ak xkamk. K'a' chik aj e naq taach'eech'e laj Tzolonel? Ab'anan li Jesus naq kirab'i k'aru ke'xye, kixye re li xb'eenil li ch'utleb'aal kab'l: Matxiwak, ka'ajwi' naq wanq aapaab'aal. Ut ink'a' kiraj naq taa'ochb'eeniiq xb'aan anihaq chik, ka'aj b'an wi' xb'aan laj Pedro, laj Santiago ut laj Jwan, li riitz'in laj Santiago. Naq ke'wulak sa' rochoch li xb'eenil li ch'utleb'aal kab'l, li Jesus kiril li poqoqij ib', wan te'yaab'aq ut wan k'ajo' naq te'tz'uyinq. Ki'ok ut kixye reheb': K'a' naq yookex chi xpoqoqinkil eerib' ut chi yaab'ak? Li ch'ina ixqa'al moko kamenaq ta, yal yo chi wark. Ut eb' a'an ke'ok chi xse'enkil li Jesus. Ab'anan a'an kirisiheb' chixjunil, ka'aj chik li xna' xyuwa' li ch'ina xqa'al, jo' ajwi' eb' li rochb'een kixk'ameb' chirix. Ut ki'ok b'arwi' wank li ch'ina ixqa'al, kixchap chi ruq' ut kixye re: Talita kum. Chi jalb'il ru naraj naxye: At ixqa'al, aawe ninye, waklin. Tikto kiwakliik li ixqa'al ut ki'ok chi b'eek, xb'aan naq kab'laju chihab' wank re. K'ajo' naq kilaje'sa xch'ool li tenamit! Ab'an li Jesus kixchaq'rab'iheb' chi us naq maa'ani chinawoq re. Chirix chik a'an kixye naq te'xk'e chi wa'ak li ixqa'al. Raatin li Qaawa'. K'irtasi taxaq chiru qamajelal re tqataw li sahil wank. Rik'in laarahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawalal Qaawa' Jesus. Rik'in laarahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawalal Qaawa' Jesus. Wanko sa' li yajel, maak'a' li qatzolb'al, maak'a' qakawilal ut qach'och b'arwi' Rik'in laarahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawalal Qaawa' Jesus. Rik'in laarahom, at Dios Yuwa'b'ej, xk'irtasiheb' naab'al li yaj, laawalal Qaawa' Jesus. B'antiox aawe Jesus, k'ajo' nakoohara, jo' naq laa'at xara eb' li yaj junxil kutan.